Hi, Dozo. Uy. Boss. Nako. Nasabi ko. Munggo. Idol. Oh. Kain tayo mga idol. Naku, bagong luto. Munggo. Ang dami sahog. Oh. Chicharon, lalaki. Oh. May ano pa. Oh. Naku po. Daming sahog. May hipon. Oh. Grabe. Dinagdagan pa ng buhay na chicharon. Sariwa. Ayan oh. Dagdagan mo pa. May extra. May extra ng chicharon. Ayan oh. Overload. Grabe idol. Munggo overload. Overload yan oh. Grabe oh. Grabe idol. Kain tayo. Munggo idol. Tikman natin idol. Naku po. Eto. Ayok. Nilaglag pa. Hindi, kinakain ko yan mga idol. Ito, pa, oh. dahon yan idol. Kumakain tayo yan idol. Spinach. Yung mga dahon-dahon maliliit. Malambot to eh. Yan o idol oh. Kumakain tayo yan idol. Ayan oh. Sarap niyan. Grabe to. May mga... hirap na hirap kang kumuha. Iwas na iwas ka sa sibuyas. May mga ano ha. Mga idol. Kalaban. Mga kalaban. Kuha tayong buhay na chicharon. Ayan oh. Malutong to. Kain na, kain na. Thank you Lord. Mga idol. Chicharon. Sarap! Thank you! Sarapan! Ayan o, muusok-usok pa! The best! Ibang klase ito. Ayan o, chicharon o. Sarap! Sarap idol, munggo. Grabe. Chicharon buhay o. The best! May hipon idol. Ayan o, hipon. Grabe idol. Overload. Daming ano sahog idol. Daming chicharon. Grabe. Ayan o, spinach idol. Chicharon. Bagong luto. Sarap idol. Sarap. Ano ba sa atin? Spinach? Kangkong? Parehas ano? Hindi ano? Iba no? Ano ba English ang kangkong? Kangkong? Kangkang? Sarap idol. The best. Napakamalasa. Sobra. Overload idol. Grabe to. Sarap. Grabe idol. Sarap. Parang sa ano no, yung mga karinderya sa Pilipinas ano. Sarap. Yan, chicharon pa. Sarap. Meron din karne, siyempre. Baboy. Panalong panalo yung ano, idol. Munggo. Grabe. Sarap idol. Sarap idol. Grabe. Sobrang sarap. Tubig. Gulo na lang. Sarap. Parang nabigla ako ha. Sarap. Ang dami niyan eh. Basta munggo mabigat sa tiyan. Sarap. May idol. Pakabiritid mo. Sarap. Ubos na ubos. Munggo.